Fi yw Gwenllian Beynon, rwy'n darlithio Celf y Dylunio yng Ngholeg Celf Abertawe, Brifysgol Cymru a Drindod Dewi Sant. Yn y ffilm fer hon, byddwn yn edrych arno sut i greu cyfansoddiadau celfyddydol. Hefyd, byddwn yn edrych ar waith myfyrwyr yr ail flwyddyn i weld sut maen nhw'n creu cyfansoddiadau. Yma, i fi mynd trwyddo'r gwaith i weld beth sydd gyda fi. Rwyf wedi wneud nifer o luniau o cwpanau, a byddai'n cyfansoddi efo'r cwpanau hyn a dangos i chi fel i edrych arno pethau a dod â pethau at ei gilydd. Fe welwch, bod hyn tymed bach yn aniben, mae rhywbeth diddorol yn digwydd efo'r haenau o liw. Dyma dau gwpan, un mowr ac un bach. Efo rhywbeth fel hyn, fedrwch creu pellter mewn llun. Rwyf yn defnyddio lluniau o cwpanau fan hyn sydd wedi cael ei greu yn yr un modd, ond maen nhw gwahanol meintiau. Fedrith y fath yma o ddelwedd cael ei ddatblygu ar gyfer patrwm papur wal neu patrwm ar gyfer defnydd i greu sgert er enghraifft. Yma rwy'n defnyddio nifer o wahanol mathau o gwpanau i greu cyfansoddiad newydd. Mae lot o feddwl yn digwydd fan hyn trwy symud y delweddau, gosod nhw mewn ffordd gwahanol, symud nhw o le maen nhw, gosod un ar ben y llall. Mae lot o feddwl yn digwydd trwy cyfansoddi fan hyn, a mae hwnna'n elfen bwysig o gyfansoddi yw ystyried pethau. Does dim rhaid i lluniau fod yn fawr, fe welwch chi fan hyn bod yna 2 gwpan bach. Hefyd rwy'n edrych ar y cyfansoddiad fan hyn a meddwl, dyw e ddim cweit yn iawn, beth i fi mynd i wneud amdano hynny. A fe welwch chi, rwyf wedi penderfynu wneud llun bach arall pensil i fynd gyda nhw. Falle ambell waith bod ydych chi ddim pob delwedd at ei gilydd a bod rhaid i chi addasu'r ddelwedd rhywsut neu gilydd. So mae 3 llun bach fan hyn ac wedyn ni 2 pensil a un yn ddu a gwyn. A dyma ffotograff o'r 3 chwpan bach. A dyma un o 2 gwpan gwahanol i greu cyfansoddiad newydd. Ac yn y cyfansoddiad yma, mae nifer o gwpanau o gwahanol mathau yn creu cyfansoddiad gwahanol. Ac yn y llun yma, cwpanau bach du a gwyn, a mae'r marc coch o amgylch nhw yn creu rhywbeth rili diddorol. A dyma gwaith myfyrwyr o'r ail flwyddyn yn y Brifysgol. Dyma Alice sydd yn cymeriadu delweddau ar gyfer darlunio. Mae Owain yn cyfansoddi gyda delwedd lliw a gwead ar gyfer celf gain. Ar draws y ffilm mae cyfansoddiad sain ac offerynnau gan osian. Mae e'n astudio cerddoriaeth technoleg. A gwaith Eli, mae'n dod â elfennau dylunio at ei gilydd i greu hofrennydd newydd. Mae'n dylunio trafnidiaeth. A gwaith Lois sy'n defnyddio patrwm a siapau a lliw i gyfansoddi ar gyfer patrwm arwyneb. Edrychwch chi o'ch gwmpas i weld beth sydd wedi cael ei gyfansoddi. Cofiwch mae'r pethau ni'n defnyddio pob dydd wedi cael ei gyfansoddi gan rhywun creadigol.